Abraham, hopy, to nie wszystko. No toż mamy od miesiąca wiesna, no ale jakoś i tak lichawo, albo miesie taki do i że dawni za młodych lot, to ci dopiero była wiesna, ja staremu już insze głupoty pląsną się we palicy niż i młodym, chociaż każdy chłop na wiesna poradzi dostać fimla, prawda? A mnie ostatnio przylazują do palicy samej no głupoty. Jużech miał pociepnąć te całke szkryflanie obelekim, ale juzaj mnie coś i kłapło za szkrawitel, juzaj mi się mocka rzecy pobelątało we Filipie i zycnął jak przy tej mojej starej tastaturze, napocznął jak po niej klepać hobby i pta. Muszę to li szybnąć się jeszcze do czasu, kiedy mi pizło Abrahama. Wiecie, wszystkich nos chopów, no baby też, ale godo mój no nos chopach, po Abrahamie przynależałoby zawrzeć kaś w jakimś mocnożnym, widnym budynku udostępnionym bez nasze starowne państwo. Wiedlibyśmy ci tam pomierny żywot i wegetyrowalibyśmy we spokojności. Moglibyśmy też tam czytać ostomajte romany, gapcy ciesztyć na telewizor, spacerować po ogrodzie, po galanterii, grać w futbal, no w tobie jeszcze poradził tyrać za barem, a we niedziela nawiedzać niemocnych i oddawać się działalności charytatywnej. Snadną rzeczą te odosobnieni byłoby po dobrej woli. Długość tych ferii znalazłaby do nos sami. Jednym stykłoby pora miesięcyjno, inszym zaś 10 lat można by było za knap. Zakazano byłaby jednakowoż dożywotnio ci tam bytność. Jeśli idzie to finansowanie, przynależałoby obniżyć ci wiek pensyjny ze 65 do najwyżej 50 lat. Choby ze skorszejszej pensji tej modernej, a fest wadliwej emerytury pomostowej. Welekery tak prawdą było teroski i odporu lat mocka haj we Polsce. Łazić na bawienie we odosobnieniu. Po wyjściu z tego oszczodka we ocałobrowaniu moglibyśmy odwrotów ciepnąć się we wirbel roboty, co by sfinansować podane na nasze ferie następnym pokoleniom, a najstorejcownie byłoby ci to rozwiązanie. Nieprawda? Hej, naukowcy zainteresowali się ostatnio szczęściem, wszystkie dokupy mienili, co najbardziej szczęśliwymi okresami w życiu człowieka są młodość i pensjo. No ale te mądroki pewnikiem swojej podszukowaniu nie robili samunos na Śląsku, kaj można najwięcej je pensjonistów, i to młodych, w torzy pieronują jak 100 diosków na swój gehalt. Jeśli idzie o zgołymych Karlusów, sprawa jest dość ich bezpośrednio, bezpochybno. Kiedy się ma 20 lat, trafiają no same przyjemne rzeczy, zolity, romanse, insze cielite uciechy, słebanie piwa i gorzoły, ranżyrowanie autokami albo motocyklami i ciepanie tortensztyklami we wentylatory na łączo z kolejnych imprezów, jakich balangów albo czego tam jeszcze. We przypadku pensjonistów sprawa jest bardziej skomplikowana. Jeden mój kamrat rozprawiał mi ostatnio o tym, jak to ze swoją babeczką i synkiem wybrał się na zapiątek, weekend, ślustydzień, jak to gadają mądroki, do zacisznego, ustronnego hoteliku. Wszystko ci było wspanialiste, podwielnie pokoza się tam w tym hotelu srogo hormiło szpasownych, wrzeskliwych pensjonistów, na zichę albo Niemców, albo Englinderów. I już na łączo z wieczerzy doszło do głosi, ale to na cołki karpentel popiowy, kierochnetki ci łobertała się we wrogo haja na tortensztykle i insze kiksy. To ale była dopiero przygrówka, kole drugi nad ranem ten mój przyjaciel musiał wyfuknąć we nachthymzie i szlafmycy na sień, co by poprosić tych balangujących pensjonistów o otrzymanie pycholi, bo cichość we nocy i nie chciało, jeszcze śleciała jeszcze nawet godzinka, a on już zaś musiał interweniować, wkroczać, ke jedna istno paniczka, która mogła być jego mamulką, próbowała poroma świtnięcioma wyłomać zwierza, za wtorymi jej hop, hersko pociską, gdziął się ze równie zwiekowaną fryzjerką.
No ale ostawmy na boku tych młodzioków i leciwych starożków. Co fachmany, naukowcy gadają o 50-letnich knakach. O tych, którym już piznął Abraham. Ano padają, i że człowiek, znaczy się hop, po Abrahamie ślatuje by tako ducka psychiczna. Ducka. O mój ty Bożyczku, toż ci jest mrożąco krew w żyłach duca, dziura bez zoli. Hop już ci po Abrahamie nie ma rod romansów, rzadko się swadźbi, kocho się z rabą, słepie już blank mało piwa, tak na ten przykład jo, przenigdy nie ciepie jodłym przy tiszu, żyje się ograniczony ze jednej zajty bez niedosig jeszcze majątne dziecka, a ze drugiej strony k temu starych ojców. Opiekuje się dzieckom, ale ma wyrzuty sumienia, że nie poświęca onym za tyle czasu. Bo niekiedy wspomina ten łokamżyk, w którym gryfno hejba ma pokazała mu nowonarodzonego synecka. Tak i wszystkie hopy miał w ten czas płaczki we ślepiach, gdzie pieromocka nie skorzy z pomiarkową, co tak poprawdzie nie byli to płaczki uciechy. I że oni no ślimtą, bo chciał cytnąć jak no i dalszy, nie obzierając się Zasia, nie zrobił tego, a już teraz kieci przesadzanie skoro na to. Na isto dyrgoto ino na sam pomyślunek, co by mógł stracić, zapochonić kajś całko swoja familio. Znadną rzeczą nienawidzi słowecka odpowiedzialność. Ale czuje się tak poprawdzie odpowiedzialny za wszystko, bali za to, za co we żadnym cufalu odpowiedzialny być nie mogę. A krom tego, zarostki za winklem styrcy tauna, śmiertka. Ta do wtory przybliżono znaisto każdy dych, każdy teści przeżyty na tej ziemi dnioszek. Hop po Abrahamie moci takie wymiarkowanie. Umierał mu ojciec albo mamulka, kipują po leku ojce jego przyjacieli, a lecy kiedy jego richtyczne kamraty. Na jego ślepiach odgrowo ci się taki nie do wystawienia spektakel. Wielu ksiągów w ten czas po te wszystkie łożkliwe antydepresanty i roztomaj to medycyna na ucholkanie. Nie wtorek głupie jak pąd kudeł, śnią śniki i to blank o inszym życiu. Co za iptowate, fuglowate marzeni. Przecież nie idzie pociepnąć głośnego życia, nie ma na to do rady. Byli takie ci odosobnione kajsik we jakiejś krzykownej dziedzinie. Nie ma przecież żadnym osposaniem. To był ino taki szpas, marzeni upitwanej palicy. No ja, paniczki i panoczki, show must go on. Spektakel musi frtać dalszy, jak dałem szauspieleri nasze wybrańce narodu na wiejski. Potrza dalszy opatrować się ojcami, piastować dziecka, osobliwe te drugie i dzierżyć śmiertka z nazdelka, co by był czas, iżby szło pitnąć łony spod łopaty. Trzeba się ty zawdy akuratnie odżywiać, smycić we swoim sercu opowoga i głośno się chichrać przynajmniej 2 razy każdy dzień. Śmiech to cecha ludzi śmiałych i norymnych, bojączki nigdy się nie chichrają. Nie ma co ślimtać, a jeśli już to ino kajsik okrom chałupy, kajsik w wychowaniu. Pocza przyć ten swój wózyk, ta procno kara dalszy, bez względu na wszystko. Robić ze siabozna i jak przychodzi się blamirować, ostawić poczatela słuszności osobistej, co by się blank nie uśmiechać do głupieloków, dobrze uważować dobrych, a usmolonych złych łomijać jak najszerszym obłąkiem. Wierzcie mi, przyjaciele, to nie ma na isto takie procne. Ja ci to genau miarkuję, ale jeśli o też tak wszystko, jakich to powiedział, robią, to już jest blankinsza bojka, bo godołek to wszystko ze łozżywnieniem przeca pismo miłońskiego roka 70 lat. Eugen z Pnioków.